Hello, jotono nalam sogo hanya hai as a production channel kai norok nai tongo khajani mare kicing tahukte buk jono jotono nai jong nerono kha kam te chiba ya pro norok subscribe video nai support khlai tongoni bagai tini norok ni buskango ang video youtube phaikya among kai Rosma Debruma bo khoksa gospel singer phiaba sing bini sinimung bo bojagani tam khlaya bro sing saimanya hadi sing tini o video ni bisingte saiman layana Angka hari seng bini biography bini lifestyle bini pura detail seng tabuk saima lemani pacing thang layana angka hari seng pulau no saima layana bini full name angkai Rosma Debruma bini nickname te kaisa bumung nengmani nickname angkai Matung bo asakya bini date of birth 25/5/1997 25 May 1997 bini atemani thai ba bini kami blei sengkai Bardaman Thakur Para Khumulung engkai bini status bo single kaijagya kho angka phari sengte bo saima layana bini family member bini family o khorok busu borok tong te borok sab tong abo seng saima layana angka phari seng saima layana bini family member jotoi 6 jon bini baba bini ma te bini dada te bini baci te bini dara ni cerai khoroksa tongo te bo engke borok totally 6 ba 6 jon engke phari bini qualification bo busu porijak busu jora porijak engke saiman layana bini qualification engke bo tabusu jora BA pass khlaijak engke sengte bo saiman layana phaji bini favorite color tamom bini favorite color engke white dark blue maroon te pink aba herok bo bini favorite color samung ni bisingo bini favorite food kai satang bini tibrasan mui borok te toktui te chicken kebab te momo chop aba herok bo hamjakugo sanani wo kai sengte saimalainai bini weight bo busuk hilik bini hilik mani kai 53 kg bini height bini chuk mani kai 5 feet engkai phari sengte bo saimalayana bo puila bo bisini simi samung haporo phaikya ke bini puila samung haporo phaimani bising angkai 2017 ni simi bo puila bini samung haporo phaikya bini first song ba puila samung bini kok khuk bai kir subject bukhani tongthogo khaksango takhuk design Debrumani compose total bo tabusu jara 12 ba 12 gana sabkha amo single duet group abin ama haiklai te bini compose lyric kerikho bo buni sijak buni compose khlaijak abana no resabo bini total tabusu jara 12 mane 12 bo total resabjak kha bini khorang bai gabuskango bini khorang bai norok te bukatal resamung kaitono lobjak amo hai resamung rok norok khanai manana bini khorang kati bai khlai norok nasingbi tongdi nai tongdi engkai khapangni joto nai tongnai takhokte busong mare kicing songrokno angkha khlaio norok video no chaja khana te bini biography lifestyle tumarok no chaja khana norok chaja khengkai kaisa video no like ridi te joto takhokte bukno phungna musungui dong ngai norok share khlai ridi tabuk bo channel o katal ngai to khengkai subscribe khlai ngai norok subscribe button na sini nadi te bell icon na sini to nidi katal video upload khlai kangkai nong aro dakti notification thanan bagen norok ni buskango norok comment kai sadi norok sabani lifestyle nainani musung ang norok chaitok-nai engkai te semalai phinai hanya hai te kaisa video tubui te kaisa katal video tubui norok nai tongdi hamjakdi support khlaidi te jotona hambai te semalai phinai